ağır mecruin hastanesi var, yani ağır yaralılar yeni adıyla hastanesi. Orada Kızılay'ın faaliyetlerini gerçekten hayırla yad ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Tabii de Kızılay'la ilgili ben de İSKİ Müdürken işte Sayın Kerem Bey bilir. Her türlü desteği verdik Kızılay'a. Hatta deprem olduğu zaman ilk depreme, mesela Dinar deprem, Adana deprem, Marmara depreminde ilk koşan biz olduk. Yani kimse yoktu Dinar depreminde. Mesela oraya koştuğumuz zaman bütün ihtiyaçları, su ihtiyaçlarını karşıladık. Hatta ilk defa özel bidonlar hazırlayarak İstanbul'daki bütün bidon fabrikaları özel bidon, uçlarına musluk takarak bidon dağıttık, tankerle su dağıttık. Keza 1998 yılında biliyorsunuz büyük bir sel, Batı Karadeniz'de büyük bir sel felaketi olmuştu. Orada ilk koşan biz olduk Kızılay'la birlikte. Orada hakikaten bütün ekiplerimizle taşkınları alakalı tedbir almak ve su kombinelerle su altında kalan evlerin suyunu boşaltmak gibi su ihtiyaçlarını karşılamak, hatta ilaç battaniye ihtiyaçlarını karşılamak için Kızılay'la beraber çalıştık. Tabii 99 depremi en büyük felaketlerden birisiydi. Kızılay'ın orada yaptığı çalışmaları gerçekten takdirle yad ediyorum. 99 depremin olmuş fakat hükümet hala haberi yoktu, haberleşme yapamıyordu. Yani bölgeyle haberleşmesi yoktu, kesilmiş her şey. Yani biz ilk defa, ben İSKİ Müdür olarak anında kimseye sormadan 5 tane bölge müdürlüğü kurdum. İşte Yalova, Karamürsel, Gölcük, o zaman Adapazarı, şimdi Sakarya ve Kocaeli olmak üzere ve telsiz radyo istasyonu kurarak haberleşmeyi biz sağladık. Yani felaket anında insanların ihtiyacını karşılamak o kadar önemli ki değerli arkadaşlar. Bir gün o bölgeyi incelemek üzere ihtiyaçlar nedir diye baktığım zaman Karamürsel'de orada bir takım insanlar koşarak geldi, kucaklıyor beni, elimi öpmeye çalışıyor. Kardeşim niye elimi öpüyorsun falan diyorum. Diyor ki ya tam diyor 18 Ağustos, sıcaklar beynimize vuruyor, su yok. Yani artık biz burada öleceğiz susuzluktan diye düşünürken benim hazırladığım 30 tonluk tamamen paslanmaz çelik İSKİ'nin tankerler vardı. O İSKİ yazısını görünce diyor yüreğimize su serpildi. Ve tamam İSKİ buraya İstanbul Büyükşehir yetişti diye böyle bir gerçekten sıkıntılı halimiz ortadan kalktı. Büyük bir ferahlık oldu dedi. Yani bunu şunun için söylüyorum. Biz bütün dünyaya yardım ediyoruz. Bakın Şili'ye ilk defa depremde ilk defa koşan biziz yani. Dünyada orman yangınlarında bir ülkede yangın olduğu zaman Rusya'da yangın oldu. Biz koştuk ve hakikaten tabii Ruslar o zaman dediler ki ya bu Türkler çok oluyor. Biz bunlara en zor yeri verelim de başarısız olsunlar diye, ama Allah'a şükür bizim ormancılar hemen söndürdüler ve Başkan Putin o zaman bir takdirname ile taltif etti. Öbür taraftan İsrail'de 2 defa büyük yangın oldu. Belki insanlar şehirler yanacaktı ama ikisinde de biz kurtardık. Yunanistan'da, Makedonya. Yani netice itibariyle bizim milletimizde merhamet hissi vardır. Batı ise vahşidir bakın. Görüyorsunuz daha Hollanda ne yaptı? Ya bir bakan, ne diye bir vatandaş dahi olsa gelmiş diplomatik pasaport sahibi. Yani dokunulmazlığı var. Kimse dokunamaz. Ama nasıl oluyor bu böyle bir densizliği nasıl işliyorlar görüyorsunuz. Batı'nın bu maalesef damarlarında var yani. Çünkü Batı daima hep sömürdü. Hep böyle Afrika'daki bütün insanları maalesef köle olarak kullandı. Senegal'de Köle Adası'nı belki arkadaşlardan görenler vardır. Yani onu görünce gerçekten insan ne kadar mahzunlaşıyor yani. Şöyle küçük bir odaya yüzlerce insanı oraya koyuyorlar, bekletiyorlar güneşin altında, sıcakta ve Amerika'ya köle olarak götürüyor. Batı bu. Ama biz bütün insanlığa
medeniyet de dersi, insanlık dersi veren bir milletiz. Çünkü bizim anlayışımızda şu var. Özellikle bütün yaratılanı seviyoruz, yaradandan ötürü. Bütün canlıları, yaratılan deyince canlıları. Bakın Batı, gidin arkadaşlar, köpeği uyutuyorum diye öldürür. Ama biz de öldüremeyiz yani. Çünkü bizim büyüklerimiz size de anlatmışlardır. Efendim çok büyük bir günahkar, bakıyor bir kuyunun yanında bir köpek susuzluktan ölecek neredeyse. Çok derin bir kuyuya iniyor, ayakkabısıyla su verince Cenab-ı Allah onun bütün günahlarını affediyor. Yani biz burada yetiştik.